Halo teman-teman mahasiswa, gimana kabar kalian semua? Mungkin kalian bertanya-tanya, ini video apaan sih dan kenapa ada saya di sini? Dan oh ya, sebelumnya perkenalan dulu kali ya. Perkenalkan, nama saya Riza dan oh ya, ini merupakan video untuk suara mahasiswa. Apa sih suara mahasiswa itu? Jadi suara mahasiswa adalah salah satu program kerja BEM FE UNES 2018 yang mengangkat isu-isu di lingkungan kampus, khususnya Universitas Negeri Semarang, dan juga isu-isu nasional. Oh ya, pada kesempatan hari ini saya tidak sendiri, jadi saya ditemani dengan salah satu narasumber kita. Oh, emang satu deh. Jadi dia adalah Mas Rifki Ilhami, ya, di samping saya. Beliau merupakan Ketua BEM FE UNES 2018. Oke, halo Mas Rifki. Halo, hai. Gimana kabarnya Mas Rifki? Baik-baik, alhamdulillah. BEM lancar semuanya? Lancar. Oke, daripada kelamaan basa-basi ya, udah pada kenal semua kan ke Mas Rifki, kayaknya nggak perlu perkenalan. Apa perlu perkenalan gimana Mas? Gak perlu. Oh nggak perlu, berarti langsung aja Gak gitu. kenal semua, Pak. Oh ya langsung aja ya. Jadi kita Ya. mau bahas apa sih Mas? Apa sih yang menjadi apa ya dinamika di kampus kita saat ini? Banyak dinamika yang terjadi. Kalau kita melihat di semester ini, tahun 2018 ya, yang pertama itu ada alma mater yang takut dibagikan. Padahal itu sudah ada MOU antara mahasiswa sebagai penuntut alma mater dan juga universitas. Tapi sampai batas waktu yang ditentukan ternyata universitas tidak membagikan alma mater. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah mengenai lika-liku peraturan rektor dan juga lika-liku dari penetapan ulang UKT. Karena memang pada tahun ini dari universitas, tepatnya tahun kemarin ya, mohon maaf, tahun kemarin 2017 itu membuat edaran mengenai bagaimana mekanisme dari penetapan ulang. Sekarang namanya penetapan ulang, bukan banding UKT. Berarti itu ada perbedaan nggak sih sama yang tahun kemarin yang banding UKT itu Mas? Pada intinya sama, cuman dalam penetapan ulang ini yang ditetapkan adalah lebih umum dan juga cakupannya itu lebih luas. Kalau dulu kan banding UKT hanya orang yang ingin keberatan di dalam UKT-nya kemudian mengajukan keringanan. Tapi sekarang enggak, sekarang mengatur lebih luas lagi sampai salah satunya itu mengatur mahasiswa yang tidak bisa lulus semester 8. Itu juga diatur di sini. Oh, berarti tahun kemarin itu nggak ada tuh peraturan yang kayak gitu? Belum ada tahun kemarin. Oh, sekarang tuh Ya. udah mulai diatur sendiri. Mungkin bisa dijelaskan tuh apa aja ya peraturan yang berbeda lah dari tahun kemarin. Oke. Pada intinya gini, Mbak Riza ya. Iya, Jadi Mas Rifki. Jadi di surat edaran ini, pertama mahasiswa dikejutkan dengan surat edaran yang diedarkan sama pimpinan, sama universitas. Nggak sampai pingsan kan? itu? Enggak, cuma ternyata di surat edaran. Oh ya. Surat edaran ini membahas mengenai mekanisme penetapan ulang yang dulunya itu dikatakan sebagai banding, sekarang penetapan ulang. Kemudian ada beberapa poin dari penetapan ulang, edaran penetapan ulang UKT ini yang dirasa mahasiswa itu tidak sesuai dengan fakta di lapangan, sehingga mahasiswa berangkatlah dari beberapa fakta yang tidak sesuai itu diajukan, intinya menuntut mengenai pencabutan penetapan ulang ini. Karena ternyata ketika ditelisik lagi, ternyata penetapan ulang UKT ini, edaran ini ternyata beraturan pada peraturan rektor pada tahun 2017. Nah, akhirnya peraturan rektor itulah yang mempunyai kekuatan hukum, sehingga yang dibahas mahasiswa nggak lagi surat edaran, tapi peraturan rektor. Itu. Karena pada intinya sama gitu. Nah, itu mengenai definisinya dulu. Oh, oke. Gitu. Terus untuk lebih rincinya gitu Mas, mungkin kan pada kepo-kepo ya. Iya. Apa sih peraturan rektor apa aja tuh yang bisa dibahas lagi sini, didiskusikan di sini? Ya, sebelumnya di peraturan rektor ini nomor 34 tahun 2017, ini tahun kemarin ya. Cuma memang lagi ramai pada tahun ini karena dengan adanya surat edaran yang menggemparkan mahasiswa itu. Kemarin mahasiswa sudah beberapa kali diskusi. Kita pun sudah audiensi dengan pimpinan, dengan Pak Rektor. Cuma memang di audiensi itu kita hanya diberikan waktu untuk audiensi itu nggak lama, sehingga tuntutan kita itu belum bisa tersampaikan. Sehingga tuntutan yang belum tersampaikan itu ditulis di dalam surat tuntutan. Kemudian kita sampaikan kurang lebih sudah 1 bulan lebih. Terus gimana nih perkembangannya dari rektor sendiri gitu? Kemarin baru dapat balasan. Hamin beberapa hari tutis natalis itu baru dibales, dan itu pun masih dalam proses pertimbangan. Karena dari situ
surat tuntutan itu mahasiswa pun memberikan anjuran juga sebaiknya gimana, fakta di lapangan bagaimana, kalau kesah mahasiswa terkait dengan UKT itu bagaimana gitu. Berarti belum ada keputusan deal ya dari Belum ada, masih dipertimbangkan. Surat balasannya seperti itu. Iya. Gitu ya. Jadi belum ada keputusan, masih pertimbangan ya dari mengenai tuntutannya. Terus apalagi nih Mas? Saya rasa kita perlu membedah ya. Artinya silahkan nanti teman-teman bisa memaknai sendiri. Cuman di sini saya cuma menyampaikan beberapa hal yang itu tidak sesuai dengan fakta di lapangan terkait dengan beberapa mahasiswa, kawan-kawan mahasiswa yang sebelumnya itu banding. Nah, di sini ada beberapa poin yang sudah saya pahami ya. Yang pertama mengenai penetapan ulang UKT. Jadi penetapan ulang UKT ini dulunya namanya banding, sekarang diubah penetapan ulang dan juga lebih luas lagi cakupannya. Tadi sudah saya sampaikan. Dan dampak dari penetapan ulang UKT ini ada 3 kemungkinan. Yang pertama, naik. Jadi orang yang mau banding intinya kekurangan, merasa keberatan, ada kemungkinan naik. Kemudian tetap, artinya nggak berubah. Selama yang terakhir itu full, artinya turun. Dan itu pasti yang diharapkan sama mahasiswa. Iya pasti. Masa kita sudah ingin banding, tiba-tiba naik, dia kan kejang-kejang nanti bagaimana? Ya betul. Aduh. Terus selain itu, ya kalau kita lihat di sini sebenarnya mengenai jalurnya dijelaskan pada pasal 2 itu penetapan ulang UKT terdiri atas penetapan ulang reguler dan juga non reguler. Simpelnya kalau reguler itu adalah sesuai dengan jadwal yang diberikan sama pimpinan ataupun sama universitas. berarti udah ditetapkan gitu jadwal-jadwal. Itu yang pertama. Kemudian kalau non reguler itu ketika ada perubahan data. Salah satu contohnya gimana tuh? Contoh, dulu ketika mahasiswa pengisian data pokok itu bapaknya bekerja sebagai direktur. Namun karena siklus ekonomi yang naik turun, sekarang bapaknya jadi karyawan mungkin, itu kan ada perubahan data. Nah itu bisa mahasiswa langsung mengajukan penetapan ulang non reguler maksudnya. Kalau itu berarti masuknya non reguler ya? Namun di sini ada sedikit kejanggalan dari penetapan ulang reguler itu, karena penetapan ulang reguler yang pertama mahasiswa harus kriteria penetapan ulang non reguler, mohon maaf, adanya kesalahan dalam pengisian data pokok dan juga ketidaklengkapan pengisian data pokok. Sebelumnya tidak ada seperti ini. Karena fakta di lapangan ketika mahasiswa ingin banding itu ya memang mereka merasa tidak sanggup ataupun uang pangkal yang diberikan sama mahasiswa itu tidak sesuai dengan kemampuannya. Nah, makanya mereka merasa banding. Artinya kalau nanti dibatasi seperti ini, ada kesalahan dalam pengisian data pokok, ketidaklengkapan pengisian data pokok, artinya mahasiswa akan bingung. Kenapa kok bingung? Yang pertama, kita kan mengisi data pokok, kita nggak pernah tahu nih salahnya di mana. Salah, kan juga lupa. Itu kan banyak ya kan? Mas. Banyak banget itu. Aku juga udah lupa ya. Apa aja kan. Sakit suruh ingat-ingat detailnya gitu kan. Oh iya. Tuh. Terus ada lagi. Kemudian itu tadi yang reguler ya. Artinya sekarang reguler itu dibatasi. Yang hanya kesalahan sama ketidaklengkapan. Padahal mahasiswa jarang yang tahu dan tidak pernah diperlihatkan kesalahannya di mana. Gitu kan. Gitu. Terus kemudian itu ada ini pada pasal 2 ayat 9. Ini yang tambah shock lagi. Jangan pingsan ya. Apa ini? Di sini dijelaskan bahwa mahasiswa penerima bidik misi atau afirmasi pendidikan tinggi yang melewati masa studi 8 semester dikenai pembayaran UKT sebagai berikut. 9 itu UKT-nya kategori 2. 1 tahun kemudian kalau teman-teman belum bisa lulus, UKT-nya naik 1 tingkat. 1 tahun kemudian kalau belum bisa lulus, naik 1 tingkatan. Tapi makin tinggi, makanya cepat lulus. Makanya ya artinya dari saya maklumi dari universitas pun itu ya maksudnya baik. Artinya dia menekan ataupun bahasanya memotivasi ya. Motivasi ya biar mahasiswa itu cepat lulus ya. Tapi menurut pandangan teman-teman nggak bisa seperti ini. Gimana nih? Karena yang pertama masa kita mahasiswa bidik misi disuruh bayar. Iya betul. Mahasiswa bidik misi kan mohon maaf
keterangannya kan jelas, beasiswa untuk mahasiswa yang nah itu. Kemudian anehnya lagi, kalau memang tidak bisa lulus di tahun ini ataupun semester ini, artinya nggak perlu sebenarnya untuk memberikan beban UKT yang lebih tinggi. Harusnya dimotivasi, kurangnya apa, dikasih intensivitas dalam bimbingan mungkin, di konseling mungkin dan lain sebagainya. Tapi di sini seolah mahasiswa itu harus dipukul, kalau kalian nggak lulus ya kalian kena denda. Oh iya benar. Jadi kayak pemaksaan ya, kesannya kayak gitu ya nggak sih? Kesannya secara tersirat kalau saya memahaminya seperti itu. Nah kemudian nggak cukup di situ. Kita beralih ke pasal poin 7, mohon maaf, pasal 2. Perubahan sebagaimana dimaksud pada ayat 6 tidak berlaku terhadap kondisi yang telah terjadi sebelum berstatus sebagai mahasiswa UNES. Ayat 6 itu menjelaskan mengenai ada perubahan data ekonomi. Ini membahas mengenai pengajuan penetapan ulang non reguler. Oh iya. Ada perubahan ya. Tapi di sini yang agak rancu adalah mahasiswa dulu ketika ngisi data pokok itu mereka belum ditetapkan sebagai mahasiswa UNES. Status kita sebagai mahasiswa UNES itu didapatkan ketika verifikasi. Ya kan? Nah, padahal antara pengisian data pokok dan juga verifikasi itu ada jangka waktu. Nah, ketika memang nanti pasal ayatnya itu berbunyi seperti ini, tidak berlaku terhadap kondisi yang telah terjadi sebelum berstatus sebagai mahasiswa UNES. Nanti ketika setelah pengisian data pokok, mohon maaf bapaknya kena PHK, kena sesuatu yang tidak sesuai, yang menurunkan perekonomian keluarga, artinya mereka nggak bisa banding karena mereka belum tidak peduli akan hal itu sebelum ditetapkan dia sebagai mahasiswa UNES gitu. Nah, aturan di sini nggak membahas terhadap itu gitu. Kan kasihan. Iya. Nggak adil gitu ya. Kemudian masih banyak lagi. Ini nih yang paling menggelitik sebenarnya. Pada pasal 4, syarat-syarat harus dipenuhinya permohonan penetapan ulang adalah sebagai berikut. Salah satu syarat yang mencengangkan itu adalah tidak sedang menerima beasiswa. Berarti kalau mau penetapan ulang UKT nggak boleh dapat beasiswa. Nah, padahal kan kenapa kok kita mendapatkan beasiswa? Kita jelaskan di sini. Beasiswa yang ada di sini beda dengan bidik misi. Beasiswa yang ada di sini adalah unsur prestasi dari mahasiswa. Ya, apresiasi buat mahasiswa karena telah mungkin berprestasi di bidang akademik, mungkin mempunyai soft skill yang lebih dan lain sebagainya. Artinya kan sebenarnya ini nggak bisa kita kaitkan dengan penetapan ulang UKT, karena penetapan ulang UKT, pengajuan keringanan UKT adalah mereka yang mohon maaf, nah ekonominya kurang, kemudian tidak sesuai dengan kondisi keluarga. Ini sesuatu hal yang berbeda. Berarti berbeda jalur ya. Ini kan kayak beasiswa itu berkaitan dengan prestasi gitu kan. Beasiswa nggak cuma masalah ekonomi kan, tapi kan dengan prestasi juga. Dan penetapan ulang UKT itu kan berkaitan dengan ekonomi kan. Iya, itu perlu. Ya, kemudian kita lanjut ke poin 2 pasal 4. Saya tidak memberikan pandangan banyak terhadap poin 2 ini. Cuman saya memberikan mengenai biar nanti teman-teman yang memberikan pandangan sendiri. Di sini dijelaskan, apabila setelah ditetapkan adanya penurunan kelompok UKT, mahasiswa pengusul memperoleh beasiswa, maka pengusul wajib memilih salah satu penetapan ulang UKT atau beasiswa. Tadi sudah dijelaskan, sudah kita jelaskan maksudnya. Kemudian yang paling menggelitik lagi, pasal 5, poin 1. Pengusulan penetapan ulang reguler hanya bisa dilakukan sekali selama masa studi. Berarti cuma sekali doang dalam berapa semester? Berarti kalau 4 tahun berarti berapa semester? Cuma 1 kali doang itu. Nggak boleh lagi gitu. Kalau kita lihat dari tahun kemarin itu bagi mahasiswa yang dia mau banding turun tapi memang masih dirasa berat, kita banding lagi kan masih boleh kan itu kan. Namun kalau di aturan ini nggak boleh. Saya melihatnya tidak boleh. Cuma 1 kali aja kesempatannya. 1 kali kesempatan. Jadi itu kan belum tentu turun juga kan, bisa naik. Iya, masa 1 kali. Oke. Makanya perlu didiskusikan lagi. Nah, jadi secara garis besar itu dari beberapa perubahan antara dulu mekanismenya banding, kalau dulu belum ada peraturan rektor, kalau saya melihat ya, jadi dulu hanya edaran mekanisme banding, tapi sekarang diganti, sudah ada aturan jelas. Namun aturan jelas itu
menurut saya dan juga menurut teman-teman yang lain tidak sesuai dengan fakta yang ada di lapangan. Maka dari itu kemarin mahasiswa dengan tegas meminta kepada universitas untuk yang pertama mencabut dari surat edaran tentang penetapan ulang nomor 681 garing UN 37 garing SE garing 2018, itu dicabut, kemudian revisi mengenai peraturan rektor nomor 34 tahun 2017. Surat tuntutannya sudah diberikan pada universitas, sudah masuk suratnya, kemarin baru direspon bahwa universitas masih mempertimbangkan terhadap usulan dari mahasiswa, tapi sampai saat ini belum ada jawaban pasti dari universitas bagaimana. Oh, jadi seperti itu ya. Iya. Nah, kemarin kita kembalikan ke teman-teman. Jadi mengenai penetapan ulang UKT, yang mengenai surat edaran yang tadi sudah dijelaskan oleh Mas Rifki dan peraturan rektor ya yang tahun berapa sih? Nomor 39 tahun 2017. Benar nggak? 34. Ya. Salah. Pokoknya yang sudah dijelaskan tadi sama Mas Rifki. Jadi menurut kalian gimana? Mungkin kalian bisa mendiskusikan di kolom komen gitu, dan ya Mas Rifki ya. Karena ini soalnya juga menyangkut dengan mahasiswa lain gitu. Jadi kalian bisa diskusikan, bisa di komen ya, di like, di subscribe, bisa di share juga. Itu sih. Terus mungkin ada closing statement dari Mas Rifki gimana? Closing statement, teman-teman sekalian, khususnya masuk fakultas ekonomi, karena ini kan lingkupnya fakultas ekonomi ya. Yeah. Nah, jadi silahkan dipahami terkait dengan regulasi-regulasi yang ada, karena kalianlah objek ataupun sasaran dari regulasi itu. Artinya kalau regulasi itu tidak sesuai dengan fakta di lapangan, ya mari diajak gerak, diajak diskusi, diajak untuk konsolidasi, audiensi dan lain sebagainya. Ayo ikut. Jangan kemudian berpangku tangan, kita serahkan ke orang yang dirasa mampu, nanti hasilnya tidak sesuai dengan ekspektasi, teman-teman semuanya repot di belakang. Karena biasanya teman-teman, mohon maaf, kalau sekarang itu teman-teman menyampaikannya nyinyir. Nah itu, Ya, bahasa nyinyir. Nah artinya ya mari kita bergerak bersama-sama. Kalau memang ada sesuatu yang tidak sesuai, ya mari kita perbincangkan, kita diskusikan untuk bagaimana nanti kemudian bisa memberikan hasil yang terbaik. Oke, terima kasih ya kesempatannya buat Mas Rifki untuk pada kesempatan kali ini di Suara Mahasiswa.